Pangrauh sasih panes sangkaning wesanan fenomena El Nino sampun karasayang olih petani. Muatesnyane, pasokan beras kantos harga beras ring pasaran taler kauningin sayan nincap. Indike inucap karasayang olih pedagang ring Pasar Mengwi Badung, kantos mangkin harga eceran beras kantos 15.000 rupiah akilo. Pedagang sembako di Pasar Mengwi, Made Widnyana, mengatakan harga beras di Pasar Mengwi mengalami lonjakan. Pedagang sembako ring Pasar Mengwi, Made Widnyana, maosang harga beras ring Pasar Mengwi kauningin nincap. Beras lokal saking harga eceran 12.000 rupiah nincap dados 14.000 rupiah kilo. Harga beras premium taler saking 13.000 rupiah nincap dados 15.000 rupiah kilo. Duaning harga beras nincap, nanging adolan beras kantun mamargi becik. Dane maosang panincapan puniki sampun mamargi daweg tigang wuku ungkuran. Panincapan mamargi sayan ageng ring awuku ungkuran. Kahanan puniki taler kakengin olih krama tur ngaptiang pemerintah sida ngatur pangarga beras puniki. Pak, untuk harga beras di Pasar Mengwi gimana, Pak, di Badung? Ya, untuk harga beras saat ini di Pasar Mengwi, ya, naik, Pak, dari harga 12.000, sekarang udah eceran beras lokalnya itu 14.000. Kalau beras premiumnya sekarang udah menginjak ke harga 15.000. Yang sebelumnya? Yang sebelumnya kita bisa ngecer yang itu yang 13.000 atau 12,5, sekarang udah 15.000. Nah, itu yang dikeluhkan oleh masyarakat. Kalau nanti kalau pemerintah yang ada yang atensi buat niki untuk harga berasnya biar bisa terkendali. Sudah dikasih informasi sama Dinas Pertanian. Kemarin itu beras Bulog udah keluar, sedangkan di sini udah masuk sih beras Bulognya yang seharga 55.000 per. Pemerintah taler sampun mautsaha antuk ngicen pasokan beras Bulog antuk arga sane murah, inggih punika 55 akilo. Kahanan puniki taler kawedar olih pedagang Ibu Rai, yening arga beras sampun sayan mael. Duaning asapunika, dane maosang sampun molihang jatah beras Bulog ring awuku kantos 2 ton. Agengnyane pangarsan krama ring kawentenan beras murah puniki ngawinang dane wantah polih jatah 2 ton saking Bulog sane karasayang kirang. Dane taler ngaptiang mangdane polih 5 ton ring awuku. Masih cukup lah bagi mereka. Kalau harga semakin melambung, ya tetap masyarakat tuh nyarinya yang murah, yang penting dapat beras. Beras Bulog yang dikejar, cuman Bulog menyediakan terbatas. Kitanya jualnya juga terbatas jadinya. Kita mau ngambil 5 ton satu minggu, ya nggak dikasih, jadi jatah cuma 2 ton. Mau pemerataan gimana? Mau pemerataan orang masyarakat juga nyarinya itu kan nggak bisa. Harapannya gimana? Ya, harapannya ya diturunkan harga beras. Ya, bukan itu, ya stabil lah itu loh, jangan terlalu melonjak kayak ini kan, kasihan rakyatnya. Tios beras pabuat pokok tiosan taler kauningin nincap sakadi taluh kantos 50.000 rupiah kilo akerat, sane madaging 30 bulih antuk arga eceran 2.000 rupiah abulih. Tios punika minyak goreng nincap 100 rupiah akilo, gula taler nincap saking 14.000 rupiah dados 15.000 rupiah akilo. Indrawan, Bali TV.